pueri nutrici eius, eunuchus nomine Pothinus. Is primori inter suos quaeri atque indignari coepti regem ad causam dicendam evocari. Deinde auditoresque dant consiliis eius natus et regis amicis exercitum Apellius Euclan Alexandriam evocavit atque eundem Achilleam, qui supram animos omnibus copiis praefecit, uninichatum suit et regis infratum pollicitinibusque fieri vellet, litteris nitiusque edilucuit in testamento Ptolemaei patris heredes erant et crypti ex duobus filiis maiore et ex duobus filibus eaque ad etem cedebat, haec uti fierent per omnes deos, perque foederaque Romae fecisset eodem testamento Ptolemaeus populum Romanum ostentabantur.